on. Kamɓe woni maccinde yimɓe ɓen. Kamɓe woni wattude jamaa maccuɓe ka leydi Fuuta ɗoo. Kono yettugol gitaaru kun, e gimɓe kun, e laala kun, e tambin on, ŋeeñe ŋeeñenno, haylina moko baa hoore, hayla koyngal, kala wi'uɗon no harmi, yo addu ka windi, ka deftere Alla kadi, hara wonaa ka tindi e taali. Meɗen yi'ude sukaaɓe hannde ni no créer live-uji. Naafiqiiji ɗin, hypocrite ji ɗin, kamɓe si ɓe yiɗii goɗɗo kan, hay faljere makko ɓe yi'ataa. Naafiqiiji ɗin, naare si goɗɗo wi'i, enen ko en caasuɓe, ko Pular tun haalete. Onon on wi'i ɗum ɗon ko goonga non. Onon wi'ooɓe ɗum ko goonga kon sogolooji. Vous êtes nuls dans la tête. Goɗɗo wi'i on maninkaajo ko no caasi ɓay ko maninka tun o haalata. An yoodoɗaa wi'a ɗum ko goonga. An alaa hoore. Partagez, tapotons. Salmino depuis la Côte d'Ivoire. Awa, Grand John waɗi winndannde laɓaande ka page makko. Onon wi'uɓe puso waɗaali ko boni. Awa, kanko de o anndi o falji. On non naafiki. On yoolay tun goɗɗo. Mi weltanike mo. Jooni non, ado ɗum taw, en janngude winndannde makko nde, en hollay mo ɗo garlun sifa kun o duwa ndaarude, o waɗa. Hay so o waɗiino, ndaara moƴƴun kadi, de plus. Waɗa moƴƴun de plus. L'Algérie a élevé des supporters ont connu un ascenseur émotionnel face Bobo Zaba, Bobo Alpha Dia, Alpha Dia, Alpha Dia, Bobo Zaba, Alpha Dia, Bobo Zaba, voilà. Sur YouTube, ɗum ko ɓay o vidéo e ɓaali 1 million, min alɗi e men. Hay ɗum ko 209 000 e ɓe. Grand Habib, kiife mo son ɗo. Mi arta e mon. Pullo. Pullo. Soma Bama Jallo. Ari. Pullo. Ɓe ton. Ɓe ton. Laaɓi laaɓa. Ami holle jaaja. Nan ko pullo. Ko pullo. Jallo. Ari. Awa, haray ko ɗum en salmini on, e jooni mahin ka Grand Habibou winndani en ɗo kon. On anndi jamaa waɗii ɗo pecce ɗiɗi. Woodii yi'uɓe faljere e yewtere makko nden, woodii ɓe yi'aali. E jooni non kanko o waɗi réaction, jooni ɗe waawi ndartude ko réaction makko on. Ndaaren menen e onon ko hombo goongi, yi'uɓe faljere nden e ɓe yi'aali ɓen. On yiɗaa mo ɓuri men, que ça soit clair pour vous. On yiɗaa golle makko moƴƴe ɗen ɓuri men. Men yiɗaa kadi o hoya, men yiɗaa o jaasa. Ko ɗum waɗi si men holli mo faljere nden yo ndartu. Onon non gasa hiɗon sikka hiɗon yiɗi mo, maa ɗon yiɗani mo. Hara ko no unora wonno, maa no yoolora. Hara jooni hiɗen janngude winndannde Grand John ka page makko. E O waɗanay ngarlun ko ɗee balɗe ɗoo kisan kisan sifa kun ɗoo. Ko Alfaajo Bobo Zaba yimi wacci Fulɓe Fuuta ɓen. Haray non kanko mo waawi orientaade o waɗa fii Fuutanke fow. Waɗa ngarlun moƴƴun yaadukun e pottal e finaa tawaaji Fuuta ɗin. Hara men amay kun. Kun feƴƴay ɗoo aduna on fow yi'a. Haray ko ɗun ɗen ndaarde winnande nden ko no réseau on. Ɗun ko faamde. Même le démarre avec Diane. Ko passe ɗon non waɗirde live. Ɗo sooda wifi tawa wata connectade. C'est grave. Min salmini on ka sengo Facebook e ka sengo TikTok. Aɗa on yeggitaali produit ji amen ɗi no heɓo. États-Unis d'Amérique, New York, Philadelphia, Columbus, Ohio, e Memphis. Hiɗi heɓo kadi sengo England, e Belgium, France, Allemagne, ka wiyetee Dortmund. Eno heɓo Afrique de l'Ouest fof. On ndaare non si réseau jaɓay non jooni. Partage, jannge winndannde Grand John. No da sos. Ko ɗum ittana nattama na. Ah, réseau wi. Voilà. Winndannde nden ay juuta. Ɗo ndaaren page makko officiel on ni, ɗum ɗo majjaaga ga. Kanko ni. O wi'i, lors d'un panel avec mes frères guinéens, j'ai fait une intervention qui a été perçue par beaucoup comme maladroite, tandis que d'autres estiment qu'elle était normale. Ko ɗum waɗi hollude sifa amen menen, tawi konngol ngol feewa. Sifa maa en, tawi no feewani ɗum. Ko wowli kon ko goonga. On goonga non, ko ben maa en woni maccindinɓe yimɓe ɓe Fuuta. Ko ben maa en, maa soro maa en jatti leyɗe yimɓe. Menen soro amen jaɓa leydi goɗɗo, maccindinaali goɗɗo. Onon wonɓe wi'ude fow ko goonga ɓen fow. Ko ben mon en maccindini jamaa on. Sifa on nodduɗo Ustaas Buriya en ɓe yewti. Haray ko ben mon en bonni innde Fulɓe ɓen. Wo, je tiens tout simplement à demander pardon à toutes les personnes qui se sont senties offensées par mes propos. Vous me connaissez déjà. Cela ne reflète absolument pas la personne que je suis. Depuis plusieurs années, mon combat et mon objectif sont de mettre en valeur la culture peul en particulier, ainsi que la culture guinéenne en général. Depuis plusieurs années, mon combat et mon objectif sont de mettre en valeur la culture, la culture. Ɗum ɗo non mo metti wo. No winndori ɗo, mo metti wo yaru poso. Kala mo metti, no woodi ni Fulɓe Fuuta, naafiqoy, hara no winndiri ni no metti ɓe. Ɗo anndi kon watton ko acide yawto yaro. Acide. Parce que ko naafiki. No woodi fulɓe men ɓe yiɗaa fii pullo wowlee. No woodi bareeji ɗi yiɗaa nande fii pullo, wi'ugol pullo no kelɗi, no waɗi ni, ɓe yiɗaa nande ɗum. Yaree poso. Depuis plusieurs années, mon combat et mon objectif sont de mettre en valeur la culture peul en particulier, ainsi que la culture guinéenne en général. À travers ma musique, je prône le vivre ensemble et je chante pour la Guinée, pour l'Afrique et pour le monde entier. Je reconnais mon erreur. Habibu yo, Habibu ko jooma barki. Habibu yo, Habibu yo, Habibu ko jooma hakkil. Naafikiyan kan ɗum alaa hakkil. Naafiki kan ko émotionnel tun. Habibu yo. Habibu ko barkinaaɗo. Iwdi fatta ko, ƴi'i barkinɗo, ayno himo mari hakkil, himo anndi, tagaaɗo fow faljay, o jaɓi, wondema o falji, naafiki woy koy, no jooɗii, hama hama hum, himi hama hum, homo homo hum. Kanko kan o jaɓi, o faami, wonde o falji, yes I. An naafiki en, sogolooji. Worɓe wonɓe naafiki ɓen fow, wonɓe wi'ude Habibu a raison, ko woni kon ko goonga, pootooje mon peti. Kon fow ko naafiki. Habibu Fata ko holli wondema, je reconnais mon erreur. Je reconnais mon erreur. Naafiki kan no jooɗii, wo y a pas erreur, y a pas erreur. Wo ko wowli kon ko goonga, ɓayru ko ben maɓɓe woni maccinde jamaa on. Kamɓe woni maccinde yimɓe ɓen. Kamɓe woni wattude jamaa on maccuɓe ka leydi Fuuta ɗoo. Ko soriraaɓe maɓɓe jaɓi teerenji yimɓe ɓen, dooli jamaa on, fewndo laamu kanton. Waɗi désordre e Fuuta. Habibu ko barkinaaɗo, mari faamu, mari hikma, mari ñeeña. Wo je reconnais mon erreur. Et je vous demande humblement pardon. Je sais que vous attendez beaucoup de moi et je vous promets d'être à la hauteur de vos attentes. Merci pour votre soutien. Je reconnais mon erreur. Je reconnais mon erreur. Je reconnais mon erreur. Et je vous demande humblement pardon. Je reconnais mon erreur. Je reconnais mon erreur. Et je vous demande humblement pardon. Je vous demande humblement pardon. Je sais que vous attendez beaucoup de moi et je vous promets d'être à la hauteur de vos attentes. Merci pour votre soutien. Habib Fatako, Udi Fuuta, ɓiɗɗo Fuuta, Fuutanke Pullo, yes I, Rastafari, yeah, yeah. Awa ko aɗo ardunoɗen bandiraaɓe, haray Habib Fatako, fii ma dow yo Allah ɓantu fii ma ɓeyda ɓuri ɗum, ɓeyda barkinde kala ko jokkuɗa e projet ji ma. An e miñiraaɓe ma ɓen, yo Allah ɓantu fii mon, wonon sabu, hara o fina tawa ɗaanaaki. Haray taw jaɓu kadi ɓe yooɗotooɓe wi'a on ko jokkuɗon kon no harmi, ko yowitii senngo musique on. Haray musique wonaa ko harmi, ɗum harma hay e nokku ɗum winndaaki, sinaa ka tinndi e ka taali. Ka deftere Allah, harmuɗi ɗin no kontaa ton, ɗum no laaɓi, no henti. Haray jokkee musique on, no woodi non gasay e nder ko jokkuɗon kon, ɗon falja waɗoɗon harmuɗi. Haray ko ɗum dartoton, ɗuytitoɗon, ɓayru aduna ko haa seeɗa. Kono ƴettugol gitaar on kun, e gimɓe on kun, e laala on kun, e tambin on, ŋeeñe ŋeeñen no, haylina mo ko baa hoore, hayla koyngal, kala wi'uɗon no harmi, yo addu ka windi, ka deftere Alla kadi, hara wonaa ka tindi e taali. Meɗen yi'ude sukaaɓe hannde ni no créer live-uji. Musique no harmi, kala e mon amuɗo ɗo musique kun, ɗum ko jokkitayno musique on. Ha? Awa ɗi communautéji e ɗuuɗude, communauté adunayanko fof. Ɗum ɗon aynay ko Alla muulidi jamaa en ɗum. Mo wi'i musique no harmi, hara o wi'i ngurndan ɗan no harmi. Ça c'est clair, bandiraaɓe. Kala wi'uɗo musique, garɗum no harmi, yeetee mo, wallahi, haray ngurndan ɗan no harmi. Écouten Alpha Joe Bouba Zaba, fii e waynondir. Haray Grand Habibou, ɗa waawi mo ɲentinde, waɗana Fulɓe Fuuta ɓen garlum moƴƴum. Fuutankeeɓe ɓen, sifa no Abdoulaye Keita waɗiri non. Voilà, allez-y.